Grupa naszych słuchaczy, seniorów z Ukrainy, która mieszka w Krakowie i bardzo blisko przyjaźni się z naszymi seniorami polskimi w ramach zajęć międzykulturowych, odbywa właśnie wyjazd, jeden ze swoich wyjazdów związanych z realizacją projektu Erasmus+ w Rytrze. Dotychczas mieliśmy kilka takich wyjazdów przygotowujących naszych seniorów, słuchaczy do mobilności w Hiszpanii, a obecnie po zakończeniu mobilności na koniec tego projektu spotkaliśmy się, żeby podsumować nasze działania projektowe. Hello. Erasmus! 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 Жанна, jestem z Ukrainy. Nasza grupa Ukraińców skupiona w Fundacji Zустріч w Krakowie. Znaleźliśmy drugi dom w Fundacji Eurointegracja. Nazywam się Nadzieja. Jesteśmy słuchaczami różnych kursów i aktywności Fundacji Eurointegracja. Bierzemy udział w spotkaniach międzykulturowych z polskimi seniorami. Jestem Natalia. Przez cały rok przygotowujemy się do mobilności edukacyjnej w Hiszpanii. Я jestem Петр. Выезды в Испании позволяют нам познать новые методы научения, традиций. А также я люблю познать rolnictwo Hiszpanii. Олександр, cieszę się, że wzrosły nasze kompetencje cyfrowe. Staliśmy się bardziej odważni na społeczności lokalnej i волонтерstwie. Mam na imię Irina. Doceniliśmy zasady demokracji i wartości Unii Europejskiej. Serhii. Erasmus Plus daje nam szansę rozwoju nauki przez całe życie.